IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Balaygian ay sayang ka ti drug bypass operation kontra iti Maysa street level individual at ang barangay Pila iti syudad ti Laoag. Nakumpiskar ken kuana dagiti sa 6 ti may paggarup a shabu nagdagsen ti 8.1 grams ken Aggatad daytoy ti 65,000 plus pesos ken malaksid iti dayta ket nakumpiskar pa manipud iti ikot na ti 10 ket Maysa bala ti caliber 45 ditoy anay basa ni suna ti Miranda rights sa kabayatan ti barang Tiliuda ket nakausar dagiti kameng ti PNP ti body worn cameras mainaig iti daytoy ket sumangsango ti lalaki iti dua kaso parang salungasing ti RA 9165 when a comprehensive dangerous drugs act of 2002 ken RA 10591 when a comprehensive law on firearms and ammunitions adan ti suspect iti sidong ti PNP Laoag para iti kaso kontra ken kuana. Para iti IFM News ay Dolores Martinez tatak IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.